kroji, sve po zakonu, samo izbroji i začepi pravu ruku, to je lako. Kod nas bit snalažljiv je zajebat zakon, zajebat sve nas, ma nema problema. Zakon je pun rupa poput goblena, pa vezi sliku, za sebe rođake i friku. Baci kost pasima šta nose palice, sitne ribe pune marice, dok pametne glavice duže priko granice, a preplaćene guzice nas vode, žedne priko vode dok ispravljaju netočne navode. A na ulice su izašle curice, naše mlade snaše, u lov na nogometaše, ali im paše i druga mogućnost. Sve dok je sigurnost, izvjesna budućnost, naprekle lisnice, a nisu baš bistrice, pa bi tile bit mislice i na modne pistice. To su nova iskustva koja otvaraju vrata, auta od faca velikog formata. Ako nisu kriminalci, onda su tatini sinovi, u glavama im plinovi, invalidi, sve šta vridi dalje rodite. Smisao života je kojima vodi auto je moguće. Svi krvatine, a svaki skače kak lokan, čim čuje cecu, neki hit turbo folka, tu nema sreće, sve je gluma. Ljubav odnosi bujica tekućih računa, sve do crnog mora, još crnje i gore u mrtvo more. Tu nema života, samo svota, nema snova, samo lova, otrovnija od otrova, šporka od šporkih poslova. A ekipa u kvartu pije pive, bez perspektive. Izvukli su krive karte, krivo vrime, krivo misto, obećanja, blagosranja. Al nema više vizionara, legionara, revolucionara. Bolest gora od carsa, u ime svoga boga Marsa. Sve ih je tribalo u ludare, umobolnice, prije nego sjebaše bolnice i tvornice. A ja bi samo htio radit, pošteno zaradit, imat nešto u banci, da me ne hrane starci. Život je bjedan, al se ne da. Nisam gladan ni žedan, krpim se iz tjedna u tjedan. I teško je nama šta bi tili bit ljudi, parimo nenormalni, ludi. Al smo oni šta se bore i kad je najgore, dio smo faune i flore, imamo ljubav i more. To nam ne mogu otret, kod nas drugi vitar puše, ne mogu se popred do nas sitne duše, šta kuše gusto maglo, lošeg emotivnog naboja, na plemenskom su stupnju razvoja. Ili oni šta dobro podmazanih kanalnih otvora, voze linijom najmanjeg otpora i nema digniteta, nema poštenja, oče naši zdravo Marije su cijena oproštenja. I nema općeg dobra, samo vlastita torba i dupe kriminalci, a svi šute, babci, suci, frati, policajci, jer su rođaci u istoj stranci, ista banda, a mi smo stranci u vlastitoj zemlji zbog ljudskog šljama. A mi smo stranci u vlastitoj zemlji zbog ljudskog šljama, lipa naša silovana. Heroji, ne trebaju nam puške ni pištolji, samo čisto srce i ničeg se ne boj. Heroji, ne trebaju nam puške ni pištolji, samo čisto srce i ničeg se ne boj. Heroji, ne trebaju nam puške ni pištolji, samo čisto srce i ničeg se ne boj. Heroji, ne trebaju nam puške ni pištolji, samo čisto srce i ničeg se ne boj. Kreativno društvo. Žeđ za životom. Dobar dan, dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Kreativno društvo, Žeđ za životom. Svakoga četvrtka iza 14 sati iza vijesti na valovima Radio Brača pričamo o temama koje su najbitnije za čovječanstvo, pa ni danas neće biti iznimka. Iako je sunce, vrijeme je lijepo, u zraku se osjeća neki pritisak, neka nelagoda, strah se javio zadnjih dana i ljudi nemaju odgovora na svoja klasična, individualna
pitanja egzistencijalna, uzmuvali su se nekako i osjeti se ta neka napetost. Pričat ćemo o tome šta možemo mi kao ljudi napraviti u vezi toga. Kreativno društvo, što je to? Dakle, spominjemo jako često, jako puno, naravno onim ljudima koji slušaju, i mnogi misle da je to društvo nekih kreativaca koji se onako malo zezaju, imaju bujnu maštu i rade nekakve onako simpatične stvari, pojavljuju se na radiju, pišu neke stvari, ali generalno od njih nema neke velike koristi jer oni u biti nema nikakva konkretna rješenja i tako dalje. Međutim, stvar je zapravo u potpunosti drugačija. Danas ćemo malo pričati o tome kako bi izgledala ta, recimo, otprilike vlast u kreativnom društvu. Jel? Kreativno društvo je zamišljeno kao društvo u kojem nema vlasti. To je zamišljeno kao društvo u kojem zapravo svaki čovjek vlada sam sobom, a samim time, budući da ima odgovornost za svoj život, može tu odgovornost prenijeti na društvo, može prenijeti na način da on sudjeluje kao jedinka u vlasti unutar tog kreativnog društva. Mi danas imamo politiku, međutim, probajmo promatrati to na neki način sa jedne, recimo to tako, financijske situacije ili jedne ekonomske situacije. Ako vi imate nekoga koga plaćate da nešto radi i ako ta plaća je prilično visoka i ako ti ljudi su jedan veliki teret, onda bi oni na neki način, kao i svaki uposlenik, trebali davati jako veliki rezultat vezano za to. Međutim, ako promatramo danas tu našu politiku, pa čak i druge ljude koji nisu nužno političari, ali žive u nekom društvenom životu, oni su svi neprofitabilni. Zašto? Zato što oni ne daju nikakvu dodatnu vrijednost čovječanstvu, ništa ne proizvode. Ne vidim na koji način čine da nama u životu bude lakše, da nam bude jednostavnije. Ne vidim na koji način ujedinjuju ljude, ne vidim na koji način dižu moral ljudi. Jednostavno mi se čini da ta ogromna svita potpada pod jednu kategoriju koju jednostavno možemo nazvati paraziti. Dakle, postavlja se jedno normalno pitanje. Ako netko ne radi u tom interesu, a to oni su službenici, sluge, i puno zuje, a malo meda daju, prisutni su na svim medijima, prisutni su non stop na televiziji, jednostavno konstantno su u žiži pažnje, kako je moguće da ti ljudi su toliko preplaćeni, a nikakve od njih koristi zapravo nemamo? Postavlja se pitanje, je li mi imamo njih, je li oni služe nama ili zapravo mi služimo njima? Danas je globalni neki stav u glavama ljudi da mi ne možemo bez vlasti. Općenito ljudi misle da ako bi sutra nestalo politike, a i oni sami jako često to naglašavaju da se bez njih ne može, možemo čak pomisliti da možda ujutro ne bi ni sunce svanulo. Ne znam koliko se sjećate, ako ste učili iz povijesti, kako su Rimljani o sebi imali visoko mišljenje, jer su smatrali da kad njihovo carstvo propadne, da ujutro sunce više neće svanuti. Pa ja da vas na neki način ohrabrim, da, i bez njih će sunce i to kako svanuti, i svanut će možda još bolje nego što zapravo sviće danas. U novoj globalnoj zajednici koju mi zovemo kreativno društvo, a koja je orijentirana na jedan humano društvo, humanizam, čovječnost, moral, savjest, u kojoj čovjek nije samo neki kotačić unutar tog sistema, uopće ne moraju postojati ti takozvani trajni, ili kako ih danas biramo na 4 godine, neki zastupnici ili određeni službenici. Dakle, ja postavljam pitanje, ako mi biramo tamo neke tipove, pa oni uzmu u fotelju, ti sutradan odmah čim sidnu u fotelju,
vidiš da oni ne rade ono što su rekli u toj kampanji ili da su njihove namjere skroz drugačije, ti više nemaš nikakvu mogućnost u sljedeće 4 godine da ih mijenjaš ili da je na bilo kakvi način makneš sa te pozicije, a jasno ti je da oni neće raditi u tvoj korist. I to se događa konstantno i ljudi su nekako otupili na cijelu tu priču i onda samo kao zombi se pojavljuju jedanput u 4 godine na takozvanim nekim biralištima i opet dignu ruke za jedne te iste, jer jednostavno misle kao da nema nikakve druge opcije. A u kreativnom društvu, ako je za neke stvari potrebno delegirati ovlaštene predstavnike na javne skupove ili da bi se prenijelo mišljenje, i ti ljudi bi mogli biti izabrani iz naroda prema njihovim osobnim kvalitetama, moralnim kvalitetama, duhovnim kvalitetama i da su odgovorni, da su profesionalni, ali oni zapravo u potpunosti trebaju služiti ljudima, čovječanstvu i onima što ljudi zapravo od njih traže. Dakle, ti trajni predstavnici, oni su sada, ih zovemo trajnima, ali u kreativnom društvu oni će biti, neće trajati dugo, oni će trajati onoliko koliko narod kaže, ljudi koliko kažu. Ako ga izaberemo danas da nešto odradi, sutra ga možemo maknuti ako ne radi onako kako smo mu kazali. Ili ćemo ga izabrati samo za jedan zadatak, kad taj zadatak završi on više neće biti potreban. Ili će preći možda na neki drugi ako se pokaže da je jako sposoban u izvršavanju tih stvari. To će biti definitivno sluga, on će biti sluga naroda, a to je ono što su zapravo trebali biti i uvijek. I mi ih na neki način nazivamo kao službenici, ali na kraju ispada da mi više služimo njima. Pa sad, dragi moji prijatelji, ako mi zaista želimo da preuzmemo poluge te kontrole, sjetite se pjesme sa početka ove emisije, a to su Heroji, ne trebaju nam ni puške ni pištolji, samo čisto srce i ničeg se ne boji. Se teško suzu pušta i pumpa sa smiješkom, jer ja ću pjevati, evo pjevam, ja ne svijetim, ja sjevam.
laže. Bože daj kaži, to tebi da su laži. Ti znaš sve, tako bar govore. Mora da je super gore, kad se prozori raja otvore. Teške boje, njima ja samo boje. Teške boje, njima ja samo boje. Njima ja samo boje. Njima ja samo boje. Kreativno društvo. Žeđ za životom. Evo nas nazad u emisiju, gledat ćemo da bude ležerna, da vas ne plašimo previše, zato što strahovi su na sve strane, koji god upalite program, koji god novinu otvorite, u njima piše broj mrtvih, broj zaraženih, broj ovakvih, onakvih. To jednostavno na nekakav način ne pomaže čovjeku da živi bolje, da živi lakše, da živi jednostavnije. Jer se uvlači u taj neki strah, uvlači se u tu neku obranu, ljudi se zakapijaju, zatvaraju vrata, zaklinju se preko glave, se meću, ne druže se jedni s drugima. Bio sam na jednom sprovodu prije 2 dana, pa niko ne da ruku jedan drugome, nema više tog žalovanja, svi su nešto u nekom safe modu takozvanom. A znate šta je safe mod na kompjuteru? Kad se isključi pola onih funkcija, radi puno sporije, on je kao tad safe, ali u biti ne radi, on ne funkcionira. Jel? Postoji jedna knjiga interesantna, zove se Utjecaj uma ili moć uma nad materijom, koji kaže da stanica u tijelu postoji samo 2 stanja. Jedno stanje je obrana, a drugo stanje je razvoj. Šta to znači? To znači da ne možete istovremeno biti u oba ta stanja. Ako ste u stanju obrane, štitite se u safe modu, nema razvoja. Čovjek se treba razvijati, mi se moramo razvijati. Mi smo tu da iskoristimo taj potencijal, da taj potencijal procvate, da mi postanemo ono što zaista možemo biti. A kad si ti ubundan i ne mičeš se, ne otvaraš se, onda jednostavno u biti to, nije ljudski, nije životno, jel? I puno ljudi su danas u strahu i šetaju okolo, traže neku pomoć, ostaće bez posla, moraju se cijepiti, moraju se testirati, moraju, svašta nešto moraju. I ti strahovi onda tjeraju ljude da postupaju nerazumno, nemam pojma, da u biti, ali zapravo ne vide tu širu sliku, jer dok je njihov posao bio ok, dok nisu nešto oni morali, niko o ničemu nije razmišlja, nikoga ništa nije bilo briga i tako dalje. Sad jedanput nekako ljudi zauzeti su tim šta i kako trebaju raditi. Ja. Međutim, mogu vas samo utješiti time da ću ja i ova emisija i moji ekipa, volonteri i kreativnog društva će biti s vama svakog dana, svakog sata, svakog momenta. Uvijek se možete nama obratiti, javiti, razgovarati u vezi bilo koji tema. Istina, ono što mi vidimo je ono što neki drugi ljudi ne vide, a to je neko konačno rješenje. Konačno rješenje je taj kreativno društvo. Sva ova druga rješenja zapravo nisu rješenja i ako ćemo ići nekim drugim stvarima nećemo zapravo završiti dobro na neki način. Jel? O svemu tome mi pričamo i pričat će se još, recimo 4.12. Možda sam već spominjao, ali spomenut ću svaki put, je velika globalna kriza online, konferencija Vrijeme istine, koja će se dirati tih ključnih tema za današnje čovječanstvo, a to su
koja je stvarna klimatska studija na planetu i situacija, zašto svjetski mediji šute o razmjerima prijetnji, zašto se klima nastavlja brzo mijenjati unatoč međunarodnim ugovorima i sporazumima, čiji je službeni cilj suzbijanje klimatskih promjena, što je pravi uzrok globalnih klimatskih promjena, s kojih rizika i globalnih prijetnji je skrenuta pažnja ljudi, evo jedan dobar primjer, kakve posljedice za okoliš ima nepromišljeni čovjekov konzumerizam, zašto je samo u kreativnom društvu moguće stabilizirati ekološku ravnotežu našeg planeta i zašto je usprkos planetarnim kataklizmama kreativno društvo jedini izlaz. Već smo spominjali i ponovo, mi ćemo ti koji ćemo govoriti o klimatskim promjenama, ako neće niko drugi, i zato vam donosimo globalni klimatski izvještaj kojeg je napravio Rovad. Globalni klimatski izvještaj. Dobar dan svim slušateljima emisije Kreativno društvo Želj za životom. Slijedi klimatski izvještaj o klimatskim događanjima u 44. tjednu 2021. godine. Danas ćemo govoriti o poplavama koje su obilježile ovaj tjedan, spomenut ćemo i ostale klimatske nepogode, a dat ćemo i kratki osvrt na značaj magnetosfere za život na Zemlji. Promatrano razdoblje su obilježile brojne poplave koje u pravilu dolaze nakon obilnih oborina, koje su posljedica kiše i vrlo često tuče. U kratkom vremenu područje bude pogođeno ogromnim količinama oborina. Uz to nisu rijetkost ni oluje praćene jakim vjetrom. Tako bilježimo poplave u Belgiji, u Briselu, u općini Palavecino u Venezueli. Bilježimo obilne kiše s tučom u Boliviji. Bolivija je, nakon što je zemlju pogodila jedna od najgorih suša u zadnjih 25 godina, u posljednjih nekoliko tjedana izložena obilnim kišama, često praćenih tučom. Ogromne količine oborina su u samo nekoliko sati uzrokovale poplave. U gradu Mercado Abasco zabilježene su ogromne količine tuče koja je više izgledala kao snijeg i na mjestima je dosizala visinu od čak 60 cm. Poplave su zabilježene još i u Peru, u Indiji u Nelaju, u Kolumbiji u Kukuti, u Iranu, Italiji, Indoneziji, u Španjolskoj u Malorki, zatim još Ekvadoru, SAD-u, Maleziji. U Indiji u Čenaju proglašena je crvena uzbuna, visina vode je dosezala 1 metar. Također u Indiji kulturnu prijestolnicu Mysore, država Karnataka, u posljednjih su nekoliko dana pogodile obilne kiše, koje su na mjestima izazvale klizišta. Najveće takvo klizište je zatvorilo cestu na legendarno brdo Chamundi. Kod naših susjeda u Bosni i Hercegovini također su zabilježene teške poplave. U Sarajevu je visina vode prelazila 40 cm. Lokalne vlasti su izvijestile da voda i dalje raste. Najteže je pogođeno područje općine Jablanica, gdje je voda nanijela ogromne materijalne štete stambenim i poslovnim zgradama, kao i cestovnoj infrastrukturi. Zabilježeno su i brojne oluje, ogromni tamni oblaci i teška grmljavina pogodila je Bangkok na Tajlandu. Oluje su također zabilježene u Kini, SAD-u, Peru, Španjolskoj. U Kini se na grad Pingxan srušio uragan koji je nanio ogromnu materijalnu štetu. Brzina vjetra je dostizala 90 km/h. Udari vjetra su bili toliko intenzivni da su rušili ljude. Orkanski vjetar je divljao 20 minuta, nakon čega se smirio. Mnogo je stabala srušeno, otkinuto su fasade, zgrada, oštećeni su krovovi kuća i automobili. Na karibskom otoku La Palma, na kojem je i dalje aktivan vulkan Cumbre Vieja, u iščekivanju su jakih potresa. Stručnjaci ne isključuju katastrofalne potrese magnitude 6 i više. Mnogi stanovnici, oni koji nisu morali biti evakuirani, žive među apokaliptičnim krajolicima. Dine crnog pepela, stalna tutnjava vulkana, nove eksplozije silovitih tokova lave. Tornada su zabilježena u Rusiji, Engleskoj, Španjolskoj i Kanadi. U Engleskoj je tornado bjesnio ulicama engleskog grada Skermesdale-a. Kuće i tvrtke su oštećene. Glasnogovornik ruralne policije Ormskirka i zapadnog Lancashira rekao je: zapadni Lancashire nije poznat po ekstremnim vremenskim uvjetima, ali tornado je prošao kroz to područje danas nešto prije podneva. U Kanadi je zabilježen tornado blizu zračne luke Vancouver. Iza sebe je ostavio srušena stabla, oštećene krovove kuće i automobile.
Izvještava se da bi, sudeći po veličini ovog tornada, posljedice mogle biti puno gore. Spomenut ću jednu zanimljivost. 2 vodene pivice na Dubrovačkoj obali. Kako saznajemo, to i nije tako čudno za ovaj dio godine. Lokalno ih zovu šijuni. Do sada nismo spominjali potrese, što ne znači da ih nema. U promatranom tjednu zabilježeno je 3815 potresa magnituda 2.0 i veće. Neki od većih su u regiji Tanimbar, Indonezija magnitude 6,3, u Moličkom moru također područje Indonezije magnitude 6,2 i više potresa u regiji Sendvičkih otoka magnitude 6,1. U trenutku pripreme ovog izvješća u svijetu je aktivno 27 vulkana. Na početku smo najavili da ćemo napraviti kratki osvrt na zemljinu magnetosferu. Zemljina magnetosfera je područje oko Zemlje koje je određeno zemljenim magnetskim poljem, plazmom sunčevog vjetra i međuplanetarnim magnetnim poljem. 2 su glavna faktora koja određuju strukturu i ponašanje magnetosfere, a to je zemljino magnetsko polje i sunčev vjetar. Zemljino magnetsko polje se stvara u zemljenoj jezgri s dinamo procesom koji je povezan s kretanjem tekućeg metala u jezgri, pogonjen unutrašnjim izvorima topline. Sunčev vjetar je pak brzo otjecanje vruće plazme sa sunca u svim smjerovima. Važno je znati da magnetosfera štiti atmosferu našeg planeta od štetnog sunčevog zračenja. Bez nje bi nas sunce spržilo. Tako nam omogućava život na Zemlji. S druge pak strane, sunce preko sunčevog vjetra stvara heliosferu koja nas štiti od još štetnijeg zračenja iz svemira. Zbog poremećaja u jezgri planeta, jačina zemljine magnetosfere je oslabljala za 9%. Kako je i sunčeva aktivnost na minimumu i zaštita koju smo imali od heliosfere je manja, izloženiji smo štetnim zračenjima iz dubokog svemira. Gubitak magnetosfere značio bi i nestanak života na Zemlji. Danas znanstvenici znaju za ovaj problem, ali se o tome ne raspravlja javno. Bez obzira da li u ovom trenutku možemo utjecati na te procese, zar ne mislite da bi svi mi stanovnici Zemlje trebali znati za nešto što nas može ubiti i zar ne mislite da bi ova vijest trebala biti udarna? Nije li naš zajednički opstanak najbitnija stvar na koju bi trebali usmjeriti svoju pažnju i resurse? U kreativnom društvu sve informacije su transparentne i javno dostupne i ljudi sami odlučuju što će usmjeravati svoju pažnju i resurse. I to je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji i do slušanja. Globalni klimatski izvještaj. Otvorimo malo telefone, ako ste željni možda malo čakule, ali neke kratke, ili nešto nam kazati, ili nešto pitati, pohvaliti ili pokuditi, možete to na 021 631 144. Inače, osim ove emisije četvrtkom, vjerni slušatelji Radio Brača zasigurno znaju da mi imamo emisiju svaki dan iza 14 sati koja se zove isto ovako Želj za životom, kreativno društvo, Želj za životom, koja je u nekom kraćem formatu, traje 15 minuta i govori o raznim temama koje su jako interesantne za čovjeka, čovječanstvo, za jedno novo znanje i za ono što nam zapravo treba da bismo to kreativno društvo izgradili. Upravo prije dan, dva, jučer ili prekjučer, nisam točno siguran, počela je emisija o Atlantidi koja ima 6 nastavaka, mislim, koja govori o tome kako je društvo tada, prije 12.000 godina i više, dospjelo do te točke u razvoju kad se zapravo samo jedanput vertikalno urušilo. I mi smo zapravo na istom tom putu, jer povijest se uvijek ponavlja u cikličkom smislu. I budući da imamo to znanje, a poslušajte te emisije, fenomenalne su, jako puno će vam stvari biti tu interesantno i naučit ćete puno više nego što ste možda do sad znali. Generalna zamjerka ideji kreativno društvo koje dolaze od nekih ljudi jest da mi ne pričamo o politici puno, o korona krizi, ne pričamo o tim covid putovnicama,
nego pričamo o nekoj, nazovi tako, utopiji, nečemu i to. Ono, ajmo reći, nismo konkretni, jer mi ne tražimo okolo zemlje di ćemo se sakriti, ne tražimo komune kako bismo izbjegli, nemam pojma, sudjelovanje u društvu i društvenim promjenama, ne borimo se protiv politike, ne palimo molotovljeve koktele, ne nosimo svijeće i tako dalje. Međutim, zapravo istina je u potpunosti drugačija. Svijetom zapravo vladaje Gregori. Kad bi, ako možda ne znate šta je to, mogu vam ukratko objasniti. Gregor je misaona forma koja se kreira upućivanjem sile i pažnje. Dakle, što više se pažnje upuca na jednu ideju, na jednu misao, ona tvori jedno polje i to polje ima svoju snagu i moć utjecaja i jednostavno puno lakše funkcionira i manifestira se u sistemu što je taj egregor veći, to jest što je ta ideja napunjena sa više pažnje ljudi, to je sa tom silom koju mi nekad zovemo sila pažnje, koja je moć ona koju čovjek ima da tako može utjecati na materijalni svijet. Dakle, u tom smislu što je neka ideja, više ljudi vjeruje u nju i što više ljudi je fokusirano na nju, ta ideja počinje dominirati. Veći utjecaj ta ideja ima. Taj egregor ima puno veći. Dakle, recimo danas vlada svijetom novac. Zašto? Pa zato što 95% ljudi vjeruje da se bez njega ne može i apsolutno fokus ili pažnja konstantno tijekom cijelog dana, tjedna i života je na novcu. Zatim, drugi neki egregori koji su jako moćni su religija, zato što ljudi vjeruju, ne vjeruju u Boga, nego vjeruju u religiju i zapravo daju ogromnu pažnju tim religioznim stvarima i zato su oni jako moćni, jer jedna od najvećih religija ima preko 1 milijardu službeno članova, a simpatizera je ljudi koji konstantno svoju pažnju i fokus usmjeravaju na to je zapravo ogromno. U tom smislu kreativno društvo bi trebalo postati najveći egregor ikada na zemlji, a to je da se fokus svih ljudi, njihova pažnja na neki način i zapravo što je moguće više usmjeri baš na to, na ujedinjenje ljudi u okviru svijesti, morala, poštenja i da se više nikada na svijetu ne pojavi neka vlast čiji je zapravo cilj i moto kako porobiti sve ljude i kako zapravo must tu životnu silu iz čovjeka. Možda se nekad i pitate kako je moguće da ipak svijetom upravlja mala skupina ljudi, dakle kako oni, ako ih ima tako malo, neki kažu možda par tisuća, uspiju upravljati cijelim svijetom, koja je to onda fora? Pa priča je jednostavna, dakle ti ljudi imaju u svojim rukama nešto što se zovu mediji. Mediji svaki dan plasiraju stotine informacija i to ciljanih informacija i to zapravo nisu informacije, to je propaganda. Možda ćemo jedan put govoriti o tome točno šta je propaganda, da puno lakše razumijete kako se na taj način upravlja ljudima. I onda u biti kad vi imate medije koji vam konstantno iz dana u dan ponavljaju neku ideju, vi počimate u tu ideju vjerovati. Počimate vjerovati da je ona stvarna, jer stiče se dojam da ogromna većina ljudi zapravo podržava tu ideju, da vjeruje u tu ideju i da je fokusirana svojom pažnjom na tu ideju. Dakle, evo je dobar primjer. U zadnje 2 godine na medijima se konstantno počelo pričati o toj pandemiji, iako imam neke oči koje nisu najzdravije, ne vidim baš najbolje, ali gledam je li umire ko, pada li ko na zemlju, di su ti mrtvi i tako dalje. Onda vrlo brzo skužite da toga u stvarnosti nema, već postoji samo na televiziji, postoji samo u medijima. Budući da je takav, on jednostavno ne može shvatiti šta je stvarnost, a šta je nestvarnost, on se na neki način veže za te ideje i počima u njih vjerovati. Danas imate more ljudi koji vjeruju u to samo zato što su to čuli na televiziji, samo zato što je to prenijele neke novine, a to zapravo sa stvarnošću nema apsolutno nikakve veze. Eto, želim. I wish I could swim
forever and ever. Oh, we can be heroes just for one day. Čovjek ima nešto što se zove zrcalni neuroni. Zašto sad to spominjem? Zato što kad non stop gledate televiziju i non stop slušate medije i non stop čitate novine koje vas uvode u to neko stanje neraspoloženja ili konstantno čitate o smrtima, lošim vijestima, nestašicama, krizama i tako dalje, em što se ljudi raslojavaju po tome, em ti zrcalni neuroni nas na neki način, oni kopiraju ono što vide, oni kopiraju ono što čuju i kopiraju emocionalni obrazac koji se na tom ekranu vidi. Ljudi koji ne razumiju kako to funkcionira, oni u potpunosti upadnu u emocionalno stanje onoga koje se na televiziji tada prikaziva. Jel? Stoga je zapravo čovjek jedna vrsta, ajmo reći, stroja koja kopira uzorke koje vidi u svojoj okolini. Mi smo i prije govorili da zapravo svijet nije izvana, svijet je iznutra i da čovjek je praktički taj koji kreira ovu stvarnost. Međutim, na takav način vlasnik medija ili onaj koji plaća te medije ili onaj koji je naručio program, on može utjecati na vas na najdubljoj razini, to je razina primarne svijesti, razina podsvijesti, razina emocije. I to je pokretačka razina. Dakle, ljudi koji počnu vjerovati u te priče bez kritičkog promišljanja, bez vlastitih nekih stavova, bez dodatnih informiranja, oni postaju, ajmo reći, daju pažnju toj ideji, oni postaju promotori te ideje. I šta se događa? Kad ti ljudi postanu promotori te ideje, oni postanu agenti ili, ajmo reći, u potpunosti su uronjeni u taj egregor straha, egregor korona partija, pandemije takozvane, i oni počimaju
raslojavati se ili napadati druge ljude, stvarati jednu konfuziju na neki način. I danas, evo, ja sam ima zadnjih par dana i moji ukućani neka iskustva u kojoj odjedanput ljudi koji su primili takozvana cjepiva počimaju pregovarati, napadati ili na neki način utjecati na ljude koji to nisu, jel? I odmah se događa raslojavanje. Dakle, raslojavanje je uvijek zapravo formula za uspjeh onoga koji želi upravljati ljudima. Upravlja se tako da se skrene pažnja sa pravih stvari, nego se baci jedna kost oko koje se ljudi počinju svađati. I mi se danas nalazimo na prekretnici tog vremena, kad je zapravo ljudima najbitnije ujedinjenje, najbitnije je da mi prepoznamo sebe kao ljudi i da shvatimo šta je naša najbitnija stvar, šta je nama ljudima najbitnije, šta je ono zašto smo se mi zapravo rodili i da zapravo svi na neki način stojimo u toj jednoj istoj kaši, kuhamo se u tom jednom te istom loncu, recimo to tako, i da nije potrebno da se napadaju ni drugi ljudi, ni ljudi koji imaju druge ideje, niti ljudi koji razmišljaju na neki način drugačije, da ih se na bilo koji način etiketira. Zato je kreativno društvo zapravo ideja nad idejama. To je ideja koja je globalna, to je ideja koja je kozmička, to je ideja koja obuhvaća i materijalnu i metafizičku i duhovnu i sve moguće sfere. To je ideja u kojoj ništa nije isključeno, to je ideja koja zapravo pokreće apsolutno sve ostalo. To je na kraju krajeva konačna ideja za jedno konačno rješenje, da više nikad, ne, baš ono doslovno nikad, do vječnost ne padnemo pod utjecaj ovakvih stvari koje se danas događaju, da jedna šačica ljudi upravlja sa 8 milijardi ljudi. Zašto upravlja? Upravlja jer većina ljudi ne shvaća, ne kuži, ne razumije i to čak i nije, hajmo reći, ni njihova greška, nego jednostavno tako su naučeni, to tako psiha radi, obavještajne službe, mediji, propaganda, oni svi to točno znaju, oni se i bave samo s time, to je zapravo njihov jedini posao, da proučavaju čovjeka i da gledaju gdje je on najslabiji kako bi na njega zapravo mogli utjecati. A oni zaboravljaju da su oni isto ljudi i da sve ono što nameću drugima će biti nametnuto i njima i da sudbina koju oni žele za čovjeka da bude rob, da je to sudbina koju ni oni sami ne mogu na nikakav način izbjeći. Ali eto, valjda ljudi žive u nekoj iluziji ponosa, moći, da ako si ti moćniji, da si bitniji, da si vrijedniji, a to je opet samo jedna iluzija i glupost. I zato ljudi, kreativno društvo je društvo zauvijek za svakoga gdje je ta iluzija i privid moći više jednostavno neće postojati. Žele zasvirati. The crossroads, trying to read the signs to tell me which way I should go to find the answer. And all the time I know, plant your love and let it grow. Let it grow, let it grow. Let it blossom. Check out on my mind. Ain't hard to get a friend that I can count on. There's nothing left to show. Plant your love and let it grow. Let it grow, let it grow. Let it blossom, let it flow. Sun, the rain, the snow. Love is lovely, so let it grow. Let it grow.
much for you to do. Only ask and you will get what you are needing. The rest is up to you. Plant your love and let it grow. Let it grow, let it grow. Let it blossom, let it flow. In the sun, the rain, the snow. Love is lovely. So let it grow, let it grow. Let it blossom, let it flow. In the sun, the rain, the snow. Love is lovely. So let it grow. Svaki je čovjek rođen s pravom da bude čovjek. Svi su ljudi rođeni slobodni i jednaki i svatko ima pravo izbora. Na zemlji ne može biti nitko i ništa iznad čovjeka, njegove slobode i prava. A provedba ljudskih prava i sloboda ne može kršiti prava i slobode drugih ljudi. Ovo što sam vam pročitao je drugi temelj kreativnog društva. Pozivam vas sve da se pridružite pokretu za kreativno društvo, volonterima, da izgradimo tu budućnost koja je zapravo i jest u domeni naše odgovornosti, jer ga niko neće napraviti osim nas. Za danas vas pozdravljaju Dražen, urednik i voditelj, te za pultom Željko. Emisiju možete čuti ponovo u reprizi u nedjelju u 12 sati na valovima Radio Brača i na YouTube kanalu Kreativno društvo. Hvala i do slušanja. Kreativno društvo. Žeđ za životom.